Ма дийна, Ӏайо. Вай, Ӏилман, хьо вац и дела да. Со иццехь кеччал араяла гӀерташ шерра кху. Со ицца дукха ца Ӏаш хӀара чамнаш вай воккхунас. ХӀа, хӀун дац, Мадина? Хьайн гӀуллакх дай, хьан йола со кхуза лаьттар ву. Хьан йола чу ву. О, иза догга. Оу, ма хаза яра и ваъ. Мичара са освежитель нядин баг тушик, хьан йола кхуза. О, эх. Ма дика яра и, яммани. А, хӀунда йоьчу аэропорте? Цхьа йоьчу и? Хьуна мичара хета со аэропорте йоьчу? Дела, хьан чамнаш гинера суна эцу багажник чу йохуш. Иштта хьан билет шалхадиллинера ас, тӀаккха гира суна. Мича йоьчу дуьйцур дацара? Хасавюрте йоьчу-кх со. Хасавюрте. Хаза меттиг ю иза. Со Ӏилман ву. Ах суна, со Мадина. Бакъдерг дийцича, со таксист боху беш вац суна. Бакъали? Да, эцу накъостий цониг, туькнахь чупа-чупс юхкуш боху беш. И хӀума беш ву-кх со. Дика боху бу. Реклама ю тхан. ХӀун аьлли? ЦӀурде чупа-чупс аьлла юкъа тхойшин накъостий цониг оха придумать йина юкъа иштта реклама. Мадин, хьо ма сингаттаме ю. ХӀу, Хасавюрте йоьчу цӀера йолуш сингаттаме ду. Мелла ду. Хьажал, Мадин, ахьа сагатта оьшу хӀума дац суна, чӀогӀа хаза меттиг ю хьуна Хасавюрт дуй. Дика меттиг ю хьуна. Дац суна, дан со бадин ас, иштта дика меттиг ю боху ас. Базар дика ю цигахь дуй. Хьайн ю новкъа юкъа лела шайна, да, шадерг дика ду. Суна чӀогӀа дика меттиг ю. Ӏилман, хьан новкъа тӀе хьажа сих. Оу, дерриг хуьлу, ахьа ца аьлла, чӀогӀа. Пал гӀуллан суна аварийна, пал ма бари яран. Дукха нах дуьхьал ма кхетий вайн.